svng oqàe wa lù ngì nø zigǿ nøtshǿm dvza ròe. Vdè kaq dvbvng ra gø svng jejú dǿm we mvcø̀ ni nø mèpv́ng gø dvbvng mvyø̄ nøt zvngāòe. Shvgon Zaywa 69 tot 30 ciq kèní 31 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Ngà Zaywa wang weí Gvray bø̀ng svng shvgon shvtàlv́m íe. Ngà oqà wang weí ang svng shvrenglv́m íe. Ngà yadø wang lùng svng nø ngvlá tiq go mø̀í ni gìnvng vrø̀ng shvngbe gø̀ we rø̀ngshan ngàcè tiq go shvrongò lùng mvdv̀mø Gvray Gvsvng nø nøtshø̀m nø dvbùe wa nø Shvgon Zaywa wa shú gø shø̀n yà ngà. Vrá nø yayv́ng gø nàru bøshà le 1 Tesaloni kàru 5 tot 18 ciq taq gø pvn nvrv̀m taq oqà èwà nøng. Kadø íe wani yalùng nø Kristu Yesu vdùng taq namaq dvpvt Gvray ang wv́mshì lùng íe wa shø̀n yà ngà. Dèní yayv́ng nøngmaq dvkǿmshàì nø ìshøt ìgv̀n angké tùng í pè Gvray nøngmaq svng rvmwa rvmwa mvzí dvyø̀ dègúngáì nø dèkòmshìá mì pè Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàlv́m tiqni yadø gá ni nø dvkǿmshì rashà lùng svng nø Gvray Gvsvng vtv́ngshaq wv̄mshìe. Nøngmaqí gv̀msòng nø ang yawv̀n shvrongáì nìgø Gvray Gvsvng kaq oqà wa we mvcø̀n a lì lùng dv́ngte Gvray Gvsvng nøtshǿm màdvzá rò. Nøngmaqí ang svng dvciq lvpat la dvzǿ mì nìgø oqà mvwàì kvt kèní nø Gvray Gvsvng nøt mvshø̀m. Oqà wàì lùng í nø Gvray Gvsvng kaq nøtshǿm dvzá ròe nø mvchvng rìe. Wervt nø dèní nø nøngmaq nøt mvcø̀n shvngbe tánshàì nø nøt mvcø̀n vdùng kèní nøngmaq Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàlv́m wedø rvdø̀ dvtdvt wedø lòì nø dvkǿmshì rashà lùng íe. Wervt nø shvngbe nøt mvcø̀n taq nø oqà wa we mvcø̀n í jejú døm we mvcø̀n í dvtlaq zø̀ngí wa kà nvmlat taq shøn mvyønge. Darì Nowa bàn taq tì tvnvm dvzø̀r nø tì tvnvm dvzø̀r lùng bvtná mì mèpvng Nowa rvp zónshì we shø̀chø̀m nø Ararat shìgùng taq nárshá mì dvgvp shø̀chø̀m kèní léshì nø shèr we nìnà nvng shèr we carì taq kèní rvcv́ng rvcà ngò nø shø̀chø̀m taq kèní tìtø̀ng yv́ng kèní angmaq rvp svng shvlot bǿà rvt nø Gvray Gvsvng kaq oqà wa we mvshv́l pvrá wv́r nongpà shvrong bǿà nìnø welùng svng Gvray Gvsvng í ngor dor shø̀ng welùng pvnv́m bǿà kvt nø Gvray Gvsvng ang nøt taq yadø wàe wa shø̀ nòe. Cv́ngzà cèrì nø vbat vcak cv̀m ni kèní mvgvm màshvla lap svng wa vyuq we ínìgø akvt kèní na kvt wàng bǿngà dø rvgaq tø̀m svng ngàí tiq tvnvm màdvzø̀rlv́m íe. Vsvng rì svng gá kvt kèní màshvmv́nglv́m íe wa nø Gvray Gvsvng ang dv́nshìe wa shø̀n yà ngà. Nowaí Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàò lùng nø Gvray Gvsvng ang nvrø̀m svng tuqá mì nø Gvray Gvsvng í nø zv̀n dvtottot mùnggàng vsvng kaq tìtvnà mì mk dvzá rò nø dvshílv́m Gvray ang gvcvt vl we Gvray Gvsvng ang gvcvt léng yà ngà lùng nø Nowaí oqà wàò kà rvt nø í yà ngì lùng nøngmaqí shá íe nø mvchvng íe. Wervt nø angí yadø shø̀n yà ngà. Akvt kèní nø rvgaq tø̀m vsvng nvng rvgaq tø̀m mvngvt shì pv̀n í dv́ngte tvhø̀ ngàí kagvp gvp mòe. Kagvp yalùng nø mvshø̀ng mènén taq dvtanshì daqe. Ngàí rvmøt vkøn dvzv́r dakngò kvt mvshø̀ng mènén nø rvmøt taq dvtanshì daqe. Wekvt kàgvp yalùng svng ngàí dvdvm rǿn dakngòe wa nø Yehowa shø̀n yà ngì. Wervt nø lv̀ngdø̀m nø ang kàdø wà ma wa nìnø Nv̀mlat Nv̀mpvng kàru 8 tot 22 ciq taq. Wervt nø rvgaq vl dvr dv́ngte taq dvyø̀ dvbúng rvtø̀ nvng mvzí dvkøm rvtø̀ zǿngnè lam nvng lømnè lam mvyù nvng rv̀ngtóng vyv́ng yaqdø̀ng tvleshì we mànàr lúng wa nø tv́ng shvla dvshø̀n yà mà. Nowa vzv̀ng bàn taq nø lv̀ngcha màvl yv̀ng shǿ gø mvzaq yv̀ng wa nø Nv̀mlat Nv̀mpvng kàru 2 tot 6 ciq taq shø̀n wa. Wervt nø lv̀ngcha gø vtv́ngshaq shvla dø Gvray Gvsvng íe pvn yv̀ngshà. Lot dèní la nøngmaq lv̀ngcha màvl nìnø shø̀ zaq nìgø shø̀ zaq zv̀ng nǿng gùr vhøm shø̀ zaq nø. Vrá zø̀ng nìgø nǿng gùr vhøm zø̀ng kvt kèní nø. Mungkang vl byoe mà, pat tot vl mvbyo. Wervt nø Gvray Gvsvng í nø nøngmaq dvpvt mvyù rv̀ngtóng zǿngnè lam, lømnè lam èpvn yv̀ngshà nø. Mvzí dvyø̀ dvkøm rvtø̀, mvzí dvyø̀ kvt rvtø̀. Èpvn yv̀ngshà yalùng nø Nowa bàn kèní èní høqshaq ínìgø màleng. Yalùng nø Gvray Gvsvng ang gv́m nìnø nøngmaq svng dètánnaì nø Gvray Gvsvng í vtv́ngshaq shvla dvr rvtø̀ lv̀ngcha gø ègv́nna yv̀ngshà lùng í we, nøngmaq í shá íe, yalùng nø nøngmaq dvpvt gvzá nøtshø̀mlv́m tiq lùng èíā yv̀ngshà. Shànshér kàru taq wa nìnø kàgvp anglí kàru, Bóngv́m kàru 23 tot 16 ciq taq yàdø wàe. Dèní yàyv́ng nøngmaq kø̀m ngǿ mì nø Gvray Gvsvng kaq oqà wàì mvtú nø shànshér kàru taq vl lùng dø tiqchá nøngmaqí cà nìnø wàì lùng íe. Yàyv́ng namaq rvmá taq èwun bǿshà we mvzí dvyø̀ rì taq kèní nv̀mlat gung ra we v̀mshá rì v̀mshvrvt boy wá ràe. Vrá namaq rvmá taq kèní mvzí dvyø̀ dèkømnøng dvgvp nǿnglí be yv́ng gø mvzí dvyø̀ dvkøm boy namaqí wa ràe wa Gvray Gvsvng í dvkvm yà ngì. Darì dvgvp nø oqà wa boy ní kvt wa yà ngà nv̀mlat nø mvzí dvyø̀ shvrvt pà ngò dvgvp. We dá ngí nø mvzí dvyø̀ dvkøm dv́ng bǿà nø vzásaq zv́ng bǿà kvt. Rà ní kvt oqà wa boy. Mvzí dvyø̀ dvkøm boy wa ràe wa lùng nø oqà wa ràe wa kà íe. Werì dvpvt oqà wa ràe wa kà íe. Wervt nø nv̀mlat kàgvp anglí bàn taq kàdø wà yà ngà ma wa nìnø namaq rvmá taq kèní nv̀mlat gung ra we v̀mshvr shvlá nø namaq Gvray Yehowa chø̀m svng lv́nga ràe wa yà ngì dø tiqdvchá nv̀mlat gung ra we zung rvnàm nø shvrongshu pè yv́ng svng lv́ng lá ngò nø shvrongshu pè í nø Gvray mørdv̀ng ngò hwaò nø oqà wàòe wa shø̀ nòe. Wekvt nø nv̀mlat gung ra we zung tvnøt lùngí zidùng vní gø̀m yeò dá ngí dvgáng dvgá ngò nø welùng gø Yehowa mørdv̀ng ngò hwaòe hwa ràe wa shø̀n yà ngà. Yalùng nø nøngmaqí Gvray Gvsvng kaq oqà wa we boy wàì mvdv̀mø mvtaq. Akvt yadø wa lv́ngvtshà dø tiqshà mvzí dvyø̀ shvngbe Gvray Gvsvng í dèzøp dègǿ rì taq kèní yayv́ng svng lv́ngvtshà nø Gvray Gvsvng kaq Gvray Gvsvng mørdv̀ng ngò dvta nìnø yarì èzíshà pè Gvray Gvsvng kaq oqà wàì lùng íe. Nøngmaq nø yamung taq hvng rvmang mvwàá mì. Vkǿm dv̀nggwà gø mvkvtná mì, lvgúng gø mvkvtná mì we ínìgø. Wedø kvtnò rì yv́ng kèní gv̀msòng í wá nìnø yadø dvtanvtshà lùng. Í rvt nø Gvray Gvsvng vtv́ngshà wv̄mshìe. Wa lùng nøngmaq shvngbe laq sháì. Wervt nø darì dvgvp American mung, England mung kèní 1621 nǿng taq vsvng tiq mvdò pvngwà cé vshø̀m gǿ American mung svng bv̀n yà ngì. Wedvgvp nø American mung taq nø nøngmaq dvsha mvshe pvn nø svng Indian rì wa vl yàng. Wekvt angmaq tuq á mì kvt nø angmaq í nø pà kvt gø mvshá we Indian rì lvgung kvt shvngøt nò nø kømdvng wa kvt shvngøt nò yv̀ng kèní kvt bǿà kvt nø vtv́ngshaq shvrvt nvm lon yà ngà. Wervt nø Indian vsvng 90 gǿ nvng England mung kèní bv̀n ráì rì 53 gǿ nvng tiqdǿ vshø̀m ní vshø̀m yaq oqà wa boy wa yà ngà. Wervt nø American mung svng Gvray Gvsvng í tiqnv̀mshá shvmvnà yà ngà. Wamv́m wani nø angmaq Gvray Gvsvng kaq svng oqà wa lùng svng Gvray Gvsvng vtv́ngshaq vwv̄mshìe, ang nøtshø̀me, ang dvbùe. Wedø í rvt nø American dv̀m mvdaq, American President 16 gǿ wa gǿ í nø November shvlá lv̀ngdø̀m lvbán, lvbán 4 ní taq, kani lvbán 4 ní ang ní gø lv̀ngdø̀m lvbán 4 ní taq nø dvcì oqà wa boy National Thanksgiving wa lòng wedø wa lv́m shvbrá yà ngà yv̀ng kèní dèní shaq American mung nø wedø oqà wa we Thanksgiving wa wa lòng íe. Yalòng nø tv́ngshaq vchak íe, nøngmaq í gø yalòng nø nvnnvn yadø wa í lòng nø Gvray Gvsvng wv́mshì we íe. Wervt nø Gvray Gvsvng í shvmv́n dvgøngá ò rvt nø American mung nø nvmlat dvgvp nø Gvray Gvsvng vtv́ngshaq wv́mshì munggang taq vhvng vtv́ng we mungdv̀n í høq Gvray Gvsvng í angmaq svng shvmv́nà yà ngà. Shvlá mung gø høq ò høq pàzí dang taq gø vhvng vlon dvzvr yà ngà. Wulà pungaq tvrà taq gø munggang gø mò høq wedø Gvray Gvsvng í shvmv́nà yà ngà. Wedø tiqdvchá nøngmaq í gø Gvray Gvsvng kaq svng nøtshø̀m dvzá rì nø Gvray Gvsvng kaq svng oqà wa í kvt nø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng shvmv́nà daq í lòng íe, nvm vchvng íe. Vrá nø nøngmaq nø yarvgaq yadø dì daqshà chø̀m gø màdai, rvgaq gø màdai. Wedø ínìgø Gvray Gvsvng í nøngmaq svng mègú rì. Shvgon Zaywa 37 tot 25 ciq taq yadø wae. Ngà nø sholaqré øng yv̀ngà we. Akvt nø svrøng ra ngà. Wedø ínìgø døngman rì svng Gvrayí gurò we mvyv̀ng yv̀ngò. Angcǿ angcèrì røtnvm we gø mvyv̀ng dvro wa nø ru yà ngà. Ngà Taimung svng tuk daq ngà we nø 1970 nøng taq í yà ngà. Wervt 44 nøng Taimung taq yadø vl rà ngà. Ngà yadø vl dvgvp gv̀msòng gø mvrøng shø̀ng yv̀ng, pà gø màdang, chø̀m gø màdang. Wedø ínìgø Gvray Gvsvng í ngà svng dvdóng zá wáshì mèdèzvr. Tiqní v́mlv́m dvpvt gø mvlónò dø mø̀í ní vrv̀m v́m aq lónò høq Gvray Gvsvng í dèbvng yv̀ng. Lónà maq gø shvngbe gø yayv́ng svng ètuq daqshà rì shvngbe gø kagǿ dvdóng zá èwashì nø tiq gǿ gø dvdóng zá mvwashàì. Nai bvzà rv́m tvrà rv́m rong í nø dvdóng zá washàì, kadø mvwashàì rvt nø dvdóng zá washàì we tiq gǿ gø vl wa tiq gǿ gø màvl. Angshv́r dì daqshà rì gø vzv̀ng kèní di nø bv̀nlì vdá yà ngì rì taq dvkøqshàì nø angmaqí nvmlat dvgvp nø wedø chèá mì nø Gvray Gvsvng í dègø àì we yadø lò nìe. Nvmvsvng rì. Wervt nø yalòng rvt gø Gvray Gvsvng kaq svng oqà nøngmaq Gvray Gvsvng kaq oqà wa ràe. Nvmvsvng rìe. Vrá nø 1 Timoti kàru 6 tot 7 ciq taq wa nìgø nøngmaq rvgaq tø̀m svng dì daqshà dvgvp nø pà lá ngì nø dì daqshà we gø mà. Rvgaq tø̀m gvhèní bóngá mì gø pà lv́ngshì bøì we gø mà wa shø̀n yà ngà. Nø nøngmaq nà mè pvwa taq kèní gúngcér vleshì daqshà. Gv̀msòng dv̀nggóng nvng nø kagǿ gø mèshøq yà ngà. Laqton ang bùrì baqshàì nà mè pvwa kèní leshì yv̀ngshà we tiq gǿ gø mà. Wervt nø rvgaq tø̀m svng nø gungser tuq daqshà we nøngmaq svng dèkòmshà mì pè nø Gvray Gvsvng íe. Wervt nø mvzí dvyø̀ rvt oqà wàì mvdv̀mø angí nøngmaq svng dv́ng mvrv̀m taq dèkòmshà mì rvt gø Gvray Gvsvng kaq svng dèní oqà wàlv́m íe wa lúng nø mvchv̀ngrì svng mvngú mvyǿnge wa kàó. Vrá tiqciq nø nøngmaq nø Gvrayò rvgaq taq a lìe. Lewi kàru 25 tot 23 ciq taq wa nìnø rvgaq nø ngàò í rvt nø namaqí dvciq lvpat kaq wa nvmv́m mvdaq. Pàwálv́m wani namaq nø ngàò rvgaq taq tiqchàmcè v́l dvzá rì we zaqlè èínønge wa shø̀nønge. Lo nøngmaq nø rvgaq wv́nshàì nø chø̀m mvdáì rvt nø rvgaq angkàng íshàí dv́ng mvlv́nshàì. Chø̀m angkàng íshàí dv́ng mvlv́nshàì. Nøngmaq nø rvgaq wá nì we ínìgø angkàng íshà. Nøngmaqí báí we nø nøngmaq cónshàì dø, angnǿng lacè, 70 nøng 60 nøng wedv́ngte wa báìe. Wekvt nø nøngmaq shì bǿì mèpvng rvgaq nø dvgá tiq gø svng angcǿ angcè svng tvleshvm, angcǿ angcè rì gø rvgaq angkàng mø̀í angmaq gø wedø rvtø̀ vhøm ra kvt 60, 70 nøng 80 nøng vl dangí nø vlelv́m wàìe. Wervt nø rvgaq nø nøngmaqí mvbáìe. Rvgaq angkàng nøngmaq mø̀íshà Gvray Gvsvng íe. Angò rvgaq taq nøngmaq svng vl lón dèzá rì rvt nø yalùng rvt gø Gvray Gvsvng kaq oqà wa ràe wa lùng shø̀nòe. We mvdv̀mø Shvgòn Zàywà 24 tot 1 ciq taq gø rvgaq nvng mungdø̀ng tang shvngbe gø we vdùng taq vl rì shvngbe gø Yehowaò íáòe wa shø̀nò. Yayv́ng gø wedø shø̀nò rvt nø nøngmaq nø Yehowaò angò rvgaq taq wedø vl dèzá rì vl lónì rvt nø Gvray Gvsvng kaq oqà wa ràìe. Wekvt nø tiqkvt kvt nø nøngmaq vdáì we nìnà rì gø nøngmaqò íe Gvrayò mø̀í wa dvdá mì màmvshà. Shvgòn Zàywà 50 tot 11 kèní tiqsaq wa nìnø zømwàng mvlø̀ng taqò shalv́nshì dv́ngte gø ngàò èǿngànge. Mvrè zø̀ngkàng angkíng taq zang we nìnà rì shvngbe gø ngàò èǿngànge. Wekvt nø vlang carì shvngbe svng gø ngàí shá ngòe. Vdv́m tø̀mø vngvtshì pv̀n rì í dv́ngte gø ngàò èǿngànge wa Yehowa shø̀ne. Wervt nø nøngmaqí ngà shàké lónò nìnìgø, waq shàké lónì nìnìgø, dvgá angpv̀npv̀n shàká shàké lónì nìnìgø, Gvray Gvsvng ngò í lùng, Gvray Gvsvng í nøngmaq svng mèngúì lùng wedø ké lónì lùng íe, vnvm vchv̀ng íe. Wekvt nø inìnø gv̀msòng nø nøngmaqò mø̀í mà. Nøngmaq nø dvzaqshàì nà ngong ngong høq, dunle dvma washàì wekvt nø dvrè nami vrá nø vsvng chø̀m taq bv̀nlì wàì rì gø ngong ngong høq shø̀m shø mì shø̀m shø mì nø wedø dvzaqshàì yv́ng kèní lónì rvt nø ngàò í we Gvray Gvsvng ò nø mø̀í wa dvdá mì. Wedø mø̀í Hagai kàru 2 tot 8 ciq taq Yehowa yaq yadø wàì. Gv̀msòng í dv́ngte nø ngàò èǿngànge, vshé í dv́ngte gø ngàò èǿngànge wa nø cèldø̀ng rì angkàng pè Yehowa shø̀ne wa shø̀n yàngà. Wervt nø rvgaq tø̀mø nøngmaq a lè dvgvp nøngmaqí vdáì rì lónì rì shvngbe nøngmaqò mø̀í Gvray Gvsvng ang jejú rvt nø angí nøngmaq svng èzí nø angí nøngmaq svng lv́ng dèzá rì lùng í we kaq nøngmaqí sháìe. Wekvt nø nøngmaq vdè gø nøngmaqò mø̀íshà. To svra Yosep í lìpùng pv̀ng yv́ng rǿ bǿà we Shvgòn Zàywà 100 tot 3 ciq taq wà dø yà yadø wà. Yehowa Gvray Gvsvng nø Gvray í we svng èsháshìnøng. Nøngmaq nø angò íshàí angí èpv́n yv̀ngshà. Wervt nø nøngmaq nø angò bashà íshà nø angò shønrì tø̀m taq àlì we vyv̀ngré rì íshàe wa shø̀n yà. Tiqkvt kvt nø ngà dègúng nø ngàò dø íe kagǿ cènge má wa dvdvm mø̀í. Nøngmaq gúng shvngbe gø Gvray Gvsvngò íe. Gvray Gvsvng í èpán yv̀ngshà. Gvray Gvsvng í làdv́ng mèpán yv̀ngshà pà í nìnø dèní yayv́ng yadø nøngmaq ronglv́m màvl we. Mø̀í mà. Gvray Gvsvng í wegǿ nø wegǿ tiqnv̀mshá vnvp dø èpán yv̀ngshà. Nøt vdá dø èpán yv̀ngshà. Pàzí taq jang dø èpán yv̀ngshà. Angpv̀npv̀n dvdvm rǿ nìdø èpán yv̀ngshà. Wervt nø nøngmaq svng èpán yv̀ngshà. Lùng rvt gø Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàlv́m íe, nvmvchv̀ng íe. Vrá we mvdv̀mø nøngmaqí Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàlv́m lùng nø Gvray Gvsvng í nøngmaq àlì we rvgaq nø ang mvkok dvdi nø ni tiqnv̀mshá shvla we munggang Gvray èpán yv̀ngshà. Munggang nø dvgø̀ chv̀ng vle wa shø̀n ò. Iwe vsvng vl shvla we nø nøngmaq àlì we rvgaq yachv̀ng wa íe. Dvgá munggang taq nø nv̀mbø̀ng màvl. Tì gø màvl. Wedø rvt nø vsvng cónshì màshvla. Wervt nø munggang yachv̀ng nø oxygen wa tø̄ we nv̀mbø̀ng nøngmaq shaq vhéshì shvla we nv̀mbø̀ng nvng tvp èpán yv̀ngshà. Tì màaqshaq nø vsvng nø vní vshø̀m ní mvdv̀mø cónshì màshvla. V́mpà màv́m nø ang lvbán cónshì shvla nìgø tì màaqshaq nø cónshì màshvla. Wervt nø tì Gvray Gvsvng í mv́n yà ngà nø vkong kvroqrì taq tìwàngrì shèyø̄ íe. Wekvt nø vdv́m tø̀mø tìdømrì dèdøm yv̀ngshà. Yalòng nø tv́ngshaq Gvray Gvsvng kaq svng oqà wàlv́m íe. Oxygen dang svng dvda mì le. Gvray Gvsvng í nø oxygen yalòng nøngmaq shaq vhéshìlv́m dvpvt nø dvpǿ màdá èzí íe. Lo, oxygen shìjv́n màdáshaq vl mvló nò gø svng oxygen nø wv́n nà ràe. Gvray Gvsvng í nø free nøngmaq svng èzí yv̀ngshà. Gvray Gvsvng í nø tv́ngshaq dàlv́m dø nøngmaq svng oxygen èzí yv̀ngshà lùng nø dikban yashì rì yadø shø̀ nòe. Nøngmaqí nø, nøngmaq shaq vhéshàì lùng í nø carbon dioxide nvng wekvt nø nitrogen shvgrúì lùng shø̀ngtø̀ mì søp á mò nø werì shø̀ngrì nø vm dangí vtv́ngshaq shèr we nv̀mbø̀ng nøngmaq svng èshèr ráì lùng. Welùng taq shaq vhéshàì nø wedø vl lò nì we. Dvgá munggang taq yalùng mà. Wedø rvt nø nøngmaq svng èzí yv̀ngshà we munggang taq tv́ngshaq shvla we munggang Gvray Gvsvng í èzí yv̀ngshà. Yalùng rvt gø Gvray Gvsvng kaq nøngmaq oqà wa ràe nvmvchv̀ng rìe. Vrá tiq pv̀n nø nøngmaq àlì we munggang kèní vnv̀m gø̀m høq nø 93 wv̀n meng vrome wa shø̀ nø. Iwe nv̀mchv̀ng dv́ng rvgaq tø̀m svng svmaqcè nishì daq pà í nìnø shvngbe vkvt nø vngvtshì pv̀n cónshì màshvla wa shø̀ nø. Iwe nv̀mchv̀ng yv́ng kèní svmaqcè ladv́ng vshar nìgø tvwv̀n wa í nø svng vngvtshì pv̀n cónshì màshvla. Iwe Gvray Gvsvng í nø we di we dvjòng wang kèní bvttot màshøt gø we gvp nì taq dvrishì dvzvr yà ngà. Yalùng gø nøngmaq svng Gvray Gvsvng nøt shvla we gvmnì nøt yalùng taq kèní gø nøngmaq shá íe, nvmvchv̀ng íe. Vrá shvla gø̀m gø wa dø vl e la nìe, yaqdø ngí gálv́m dvpvt wa vl e la nìe. Gvray Gvsvng í shvla gø̀m mvn yà ngà lùng gø nøngmaq dvpvt nv̀mbø̀ng wàlv́m dvpvt mvn yà ngà. Shvla gø̀m nø svng nø yayv́ng kèní 240,000 mèng vrome wa shø̀ nòe. Welùng shvla gø̀m søp dat ni wedø nv̀mbø̀ng, nvmuk dvra tìmà pvlung dvzá rò yv́ng kèní nv̀mbø̀ng shvbrúò we íe. Welùng nø shvla gø̀m dvng nøngmaq kaq svng svmaqcè tvp ni shì gvt kèní nø nv̀mbø̀ng mvrù wa lùng í nø shìgùng kvró shvngbe chá ngò nø svng vl màshvla. Iwe Shvlá gø̀m nø mònggàng yv́ng kèní mvmé vsvr kvt kèní nv̀mbø̀ng pvt tot mvwal. Nøngmaq shaq vhé shvlv́m nv̀mbø̀ng gø mà. Wedø íe. Wedø ínìgø yalùng nø kadvgvp ínìgø màshøt dø màléng dø gvray gvsvng í èpá nà yv̀ngshà. Zìdv̀ng yalùng taq v́l dv̀ng wa dø gvray gvsvng í tí ngòe. Yalùng gø vwáwá dø yúyú dvdá mì kvt nø chvt dvchvng dvdá mì yadø írì dvpvt gø gvray gvsvng kaq oqà wá rà. Kù íe, nvm vchv̀ng íe. Vrá tiq lùng nø Shvgòn Zàywà 19 tot 4 ciq taq gvray gvsvng í nv̀m dvpvt shìvt wa kopmaòe wa shø̀n yàng. Yalùng nø pàzí sha svng rìí nø ozøn í laq lòng lùng svng wa we í. Ozøn wa we shvngò tiq pv̀n í. Taq vhang rvmø yayv́ng kèní rvgaq kèní 12 meng kèní 18 meng dvhø̀ rvmø nø wedø ozøn wa we o. Shvngø tiq pv̀n laq nò we í. Nv̀mdvt svng zè nòe wa. Wedø nv̀m welùng í mvzè nò kvt kèní nø nv̀mdvt lùng radiation nøngmaq svng vna daq kvt nø shvngbe cancer bø̀ nìnø shìlv́m wa íshà. Wedø mø̀ílv́m dvpvt nø ozøn wa lùng. Wedø chatlat yà ngà we nv̀m chv̀ng svng èzén náì yv́ng kèní vrv́m gvp lø̀m gvp v́l shvla gvp nà mí gø svrke dèzá rì dø gvray gvsvng í wa yà ngà. Yalùng gø tiq rà íe nvm vchv̀ng íe. Wervt nø gvray gvsvng kaq svng yarì dvpvt gø oqà wàlv́m íe. Dèní lá vsvng rì svre we nø jakrung kèní svmi wá rò yv́ng kèní, shìgùng wá rò yv́ng kèní, hvng wá rò yv́ng kèní, ozøn welùng svng tiqní mvdv̀m tiqní shvtè nò nø. Ozøn nø bá mvnshì nø rvgaq nà kvt mvnshìe wa shø̀ nò. Yalùng gø gvray gvsvng í tv́ngshaq shvla dø èmv́n nà yv̀ng shà lùng svng oqà wá mvsháì nø gvray gvsvng í nøngmaq svng kagwelv́m èpv́n nà yv̀ng shà lùng svng wedø shvtén má nò we. Wedø í darí wa lùng nøngmaq í sháìe. Vrá we mvdv̀m nø nøngmaq a lè we mònggàng svng nø tiqnv̀mshá gvray gvsvng í shèngø rà yv̀ngshá. Shìgùng svng kvlv̀ngá mì nø shìgùng mvsúng yv́ng kèní vdv́m rvyv̄ng svng yà ngì kvt nø dvjaq yv̀n wà vnvp we. Wekvt nø sàlong sàcøn rì yoshì we. Rvshà rì vhaqshì we, kagø rì vhaqshì we, kàǿ rì yoshì we kàí rvgaq chv̀ng shvngø̀ ròe. Yalùng gø wawa dø yúyú dvda mè, werì tá bǿì kvt nø nøngmaq gø byoìe, nøt byoìe. Gvray gvsvng nø nøngmaq nøt byolv́m dang taq gø gvzá nøt na pè í rvt nø zø̀mwàng ní nà angpv̀n angpà ní gø shèngø rà yv̀ngshà. Wervt nø tó nvmlat mvkón bǿshà we mvkón taq yadø wa lùng svng nøngmaqí dvdv́m daqì kvt vrv̀m gvray gvsvng kaq oqà wàlv́m íe. Vpè gvray nàí vmv́nshaq shvngbe rvgaq tø̀m taq nàí shèngø rò rì shvlá vnv̀m kùrnep kùrtà shvngbe svng yv́ng lón nò rvt nà jor nònggùn shá ngòe wa tv́ngshaq shvlá dø shè nò shø̀ nòe o. Wekvt nø vkung mvrù vháng shìgùng shvp mò ke vlang sacøn yoshì kà tá ngòe. Tiqcè rvmè vhoshì we shaq tá ngò kvt mv́n pè gvray svng shvtá mvyǿnge. Lo yagǿí shø̀ nò dø shìgùng rvgaq dìá mì kvt dvjaq yv̀n wà vnvp rvgaq svng yv́ng lón bǿì kvt nøngmaq mvcø̀n taq yadø í we nøt mvzv́ngshì ma. Yalùng nø gvray gvsvng ang mvkok nøt rvt í we shànshér kàru taq dvtá nò kà Zàywà vrúò pèí gø yadø vrú yà ngà. Wervt nø yarì shvngbe rvt nø gø dèní gvray gvsvng kaq oqà wàlv́m íe. Vrá oqà wá rà we vchvk vtvng gvbà nø yalùng nø nv̀mlat shø̀nlv́m lùng í we ngàí mvshø̀n bǿngà lùng nø gvray nø rvgaq tø̀m vsvng kaq shúngshì nø angcè lùng zà pè nøngmaq svng èzí yv̀ngshà. Wepèí nøngmaq svng mvrà kèní shèlà ngì nø dvciq lvpat gønshaq lón dèzvr yv̀ngshà. vlǿmrà màdáì we mònggàng vsvng kaq vlǿmrà èzí yv̀ngshà. Yalòng rvt nø nvmbat tiq taq nøngmaq oqà wàlv́m íe. Yalòng lv̀ngdø̀m yv́ng shø̀nò lòng nø pàwàlv́m ma wa nìnø ngà tó shø̀n bǿngà rì shvngbe nà na bǿshà nìgø yalòng nø nvmbat tiq taq mvsø̀nglv́m dvpvt shø̀n lòng we íe. Wervt nø dèni oqà wa boy wàì ni taq yarì shvngbe rvt nø yarì shvngbe svng dvda mì taq sórí Gvray Gvsvng kaq oqà wàlv́m wàí ìshøt ìgv̀n angké tùng í pè Gvray kaq oqà wàí. Jejú tìbor í pè Yehowa kaq jejú dø mì wvng kàí la ngòe. Gvray mungdø lung lè lónøng.